Jotono dibor kaham, dibor kai tongkha tini praino, prai 12ta bai tongkha. Hinkhe tini vlog chermani, lermani karon khe ani bagwi ani kisa sorir chaya, bokhorok himwi tongmani miyan simi. Phungo bo hamya, aboni bagwi bokhorok suti tugui namani. Hinkhe phungo miya horo mairok chaya koini tamo him bokhorok gurikha, hinkhe phungo bo jesa hamya. Hinkhe no do tin bachaini mami songkha, Rahul bo help khlaikha, Rahul bagan thana niyani bagwi doi phungo. Hinkhe mai songchwtwini bwsano mai tugui chari ri rohori se, hinkhe pai ri rohorkha. Rahul tunui ri phaikha, phainai nokrok huinai ang twirok tukui sadairok sogwi mairok chalainai. Hinkhe Rahul chongkhe tabuk bagan thalaikha. Hinkhe ang kha borok bagan thang kisa guri tongkha, ayang nok gana o berai tongkha, sori aram nangya hinwi. Hinkhe phainai tabuk kisa sori aram nangma hai wng tongkha, hinkhe tabuk kisa ri sumna hinwi achugo, ani gul kobongni cover phati thangkha. Ani bagwi eko ri paikha, ri piece babu pai phaimani, hinkhe abono supnai tabuk. Hinkhe je daily daily samung khlaimani abo to share khlailiya, hinkhe tini mane alak kwtal samung hinkhe ba kwtal no hwnani ri sumui khlai nai tongo, abo nongno share khlai hwnwi khlai nai tongo. Hinkhe logi ri tongdi, ani ri sumani bo nai tongdi norok. Hinkhe ang tabuk ri sukganai, ri sukganai nai tongdi. Hinkhe ang sup baikha, omo ba tamo simple supjaknai. Hinkhe sup ka jokhon, phunuk ka jokhon, puila ni simi kisa phunukgwi nongno. Omo bai eko, omo hai khe sup ka, tamo hwnai kiting ba. Gana oro buduk dajaknai narwgwi rwkha. Hinkhe yang khikorok da hwnai, bokhorok da hwnai, o jaga omo hai colour rwkha, pink colour. Agini ri bara tongmani omo. Omoni ri bo tongo bara, omono rwliya ta hinkhe ma gwnang kotorma, hinkhe omo kisa rajak tongo, hinkhe nokni use khlainai tamo tong hwnwi omono rikha eko kuchi. Hinkhe tabuk sui rwgwnai, aiphre sui lamwi rwkha hinkhe sari kotor tin chumri mananai bono bo cover, hinkhe tak sugrwnai, hinkhe ulo malai laisina, hinkhe nai tongdi. Rahul twi lwi tong, chini mwkhwtwng o. Hwnkhe yango rwsi lai khe, yango sibai khe. Yango, na yang se takmra. Rijak, wngkha, bon si horo. O kopi rogo se. Ang kwrwi kha, moso bai doi na si. Iya, kotorma bo phul kopi bwle. I kom bo. Yango tu manglak diba? Ang o abo ke sogwi painani hinwi tongo, abo auto gana hinwi se. Milogo tin twi rijak phang. A parta swbai di Rahul, a kwcharo rwdi iyaro. Wngkha, wngkha, wngkha. Abono muski nokhor thangbai nai se hai ta hwnkhe. Oro tomato phantok kaijak nari. Chikon, chikon, chikon. Harak samani. Oise yaphang kisa yakhurwi ma se. Tok rok se obo laimani, khul laimani. Yaphurwi chaikhe bai khe bithi muski rok rwima. Yong mana tei. Bithi borok milok chwmnai. Eko kora rwkha. Omo darugan hai ma tong bwlang. Oro thaichuk tongo. Hwnkhe sal thangkha. Andra gundra wngna naithokkha. Hwnkhe sal habwi thangpaikha. Kwchak kwchak kisa tongkho. Tomato bo bari tongmani yang, yangni hwnkha hwnkhe puila kaimani khe thais tongkha kisa chikon chikon kwchak. Yango hwnkha hwnkhe taksi bo bari tongo. Omo last o kaimani bwla aboni sai ungkulogo. Ulo. Wade wamani kena? Mano jena wade wai tongkhana. Waisa omo hai khe misi rwkha hwnkhe ba. Wngkha aswk 2-3 din rwya phano wngo ta. Hwnkhe balting bai hwnkhe, hwnkhe sombor bai aswk khogwi rwnani lengo. Off khalai rwsina da? Phai ko. Shooting ya ko bo hor wngo. Neka ang off khlai rwgwi. Ayang wire na. Nong ke tin per kere? Hwnkhe pori paikha? Poriya kho? O ayang go risila roho. Ayang go, ayang rwjaya kho tini. Hoi tongbaikha. Chini gulab rok hoi tongbaikha. Ayang tisa sokhono ba. Andar gundra wng tongkha kisa. Naragan satrai sogwi tong hwnkhe, mane, taisa rai tong thung hwnwi ta buphang jephuru chephuru nai. Aphuru naragan hwn tongkha ta, nahoro kagos. Andro gandro khum bari o. Oi, kisa kisa ang satrai songna nangwi tong hwnkhe ko bari tongkho last ni. Bubar, agi bwswk kwbangma barmani. Tabuk deba ragwi thangbaikha. Bwsao kwbangma aswk tongkha tola o. Chwla hor rwbai. Yak bara mam nai. Selfie stick parmani selfie stick hwnya. Horong kata nukliya kaham khe. Hwnkhe no? Jotono sanja o teisa. Jotono teisa sanja o, sanja kaham yaphar phiro. Hwnkhe hor bo wnglai tongkha, nokha bo kwchak nadi chwng chini pura mwkhang bai kwchak kwchak wngwi tong. Yang lama wngkha tei thasung. Naithogwi tong. Hwnkhe no chwng tabuk kisa berainai. O jora no bisi kwbangya. Gate bwskang jora. Hwnkhe tini to kunu share khlaimaya ang kisa ri sukha aswkno. Hwnkhe Rahul ni kisa sori hamya. Rahul ni khe sori hamya. Kisa sori hamya. Ani se hamya hinwi samani bokhorok timwi tongo hinwi samani boni tebo boni bokhorok kisa disturb wngjakha. Tamjani gas wngjakhna, hoito chwng chamani kunu wngkhna, hoito ani aboni bagwi bokhorok himkha, boni khe bohogo wngkha gas. Abhai, hwnkhe tini ta video log rwliya. Hwnkhe o jaga no pai rwsinai hai ta, hwnkhe jotono chwngno teibo support khlai tongdi, nang support bai. Mane nong comment rok kwbangma comment phaikha, rinai rok naithokjak, aboni bagwi onek onek hambai. Tamo kok saliya so nwng le. Oba sai khlai tong to nwng samani. Nwng sai tisa tamo. Hwnkhe tabuk Rahul sawar sabai khe ang gele gele wng sinai. Gele gele wng sinai. Hwnkhe tabuk lama phiyok sinai chwng, phiyok twi kok salai sinai. Hwnkhe chwng tabuk ulta digi phirok lai kwa. Chini je main road tongmani a lama jora chwng kha. Aswk belai kolok thangliya, ano gong rangjak. Ang tei kaisa mobile o phone phai tongkha, charge nangan. Ei, charge kwrwi, charge rwjak. Hwnkhe vlog to tini ang tabuk nukjak na samana, mun vlog khai tongmani. Ha, hai phano. Ang bagano thangmani actually late thangkha tini. Timing miliya hai thangkha. Khana kaisa chini. Mane, o vlog o nukjak phano khwna tei kaisa, mane interest vlog tongo abo khwna nukgano khwna upload wngano abo. Tini sai rwkha. Hwnkhe jotono no sanja kaham hwnkhe tata tonsina. Vlog no log rwliya tei chajagwi tongkha video sini subscribe khlai di kwtal nainai rok khe nai tongnai already subscribe khlaijak borok hwnkhe like comment khai di. Chwng saimano sini video tira cha chaya. Sajon comment khaimani Rahul sabo, Rahul sabo, ang Rahul. Tamjani se bung, pogwi thang, bung mention khailiya. Ang Rahul. Video kaham nai di, saimano sabno bung nungwi to. Okay, jotono hor kaham.